Chéri, mbabarire, ni ukuri je sinzosubira basi ayo makosa, je sinzosubira, chéri. Je sindi umwana bahendahenda. Ndakubwiye ati, Yaye. Haguruka ugende, haguruka ugende iwanyu n'amakosa nk'ingurube. Chéri, wabonye aha ni iwanjye rero, yego. Ugiye kubaho no mwijuru naho tutoshaka tubeho. Wabibonye, warindiriye. Birutiri aha ni wawe. Karibu, chéri. Yo, sitari. Yugaye bro yagiye. Niyari. Ugurura brother, bamumutinya, je sindamutinya ku mwana w'iwanjye. Brother, wewe wamaze kuryama? Ingo hano. Mama, sohoka. Sa. Yesu, bro, warongoye. Waje gukora iki ngaha? Waje gukora iki ngaha? Gatumvikane rero. Bro, ako kana ukazinga kwagiranye. Ahubwo nta manamara we gahari ko ngaha waje konkaho. Hewe, wabonye umuntu wasimbuye uko angana? Urabona igihagarara afise? Indira, reka kurira jenye kwawe ndacyahari. Uno mukazana. Wowe uri chéri wahe? Ndabaci ndacikura ndamwe. Ndabi tumvikane kwanza. Muhungu wanje, ngira ndakubaza, gute wofata umukazana wanje mu myaka ingahe mumaranye ukamwirukana ata n'agashamba rumuhaye? Iryo kosa yoba yakoze ni ikosa bwoko ki? Agashambara yari afise uza gusenya urugo rw'abantu. Hayi, umva, ndaze ndakubaza iki. Jesse We wa mukobwa we, wabonye urubi rwo ariko rworoshe gusenya. Mama. Banza umvirije umutwe wawe. Dademba. Sawa, yaba namwirukanye none nacyo ndamwirukana atamuza atwaye. Mama manyina. Mama ari mu Manyina. masengesho hari mu cyumba cy'amasengesho Eh, ngaha. ngwino uvuge. Mama manyina, jewe uyu umugabo wanje yanyweye mu nzu ambura no ngaha imbere y'umuryango. Nibaza ko ari ibindi bintu agomba mbwira, cyambwira ati ngubu nyene mviraho, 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 nimuzana zukura ngaha ngo ngomba nza n'undi mugore aza araryama. Aza n'undi wundi mugore maramara icyana cy'umugore wawe agutanga umugwi kubera uyu. Yazwa kuna muri bino bibuye nabikuza ntavunitse, nanjye rero ngatsinda ntavo. Jesse namwirukanye. Uzosubire ngaha mukobwa, tuzokwereka. Ariko mwananje, ubona ko uriko uramaramaza. Wewe ufata umugore wawe umukure ku buriri, uzana umuntu angana kurya akana, kayoya. Umwana w'imyaka 12 urazanye ngaha, ufise umugore w'ijunje n'ijambo angana kurya. Hewe, mwabaye gute ga? Wirukanye umukobwa yirabura, ujya w'inzobe ntuzoshobora. Uduhaye amenyo y'abatwenzi, baguma badutwenga aho duciye hose. Gabanya iyo ngeso, iyo ngeso uyigabanye. Genda wambara impuzu kandi usabe umugore wawe ikigongo. Mukaza.